betera kuti kulinji Vataya lilongwe kulinji Kumzuzu mwanyeto kulinji Nanga kuboma kukushirika jani Mwani akoti ya kujibaji Kudi usauga kulilabe Nanga solola ledesi ya odisha Shirugu koshu yena panji Nanga ngani zonyati sasuri jani Kumboro bagani kulinji Mwera nanga wanugo kulinji Kudi kuboma usteri hausi kulinji Nanga otuta mwazuga paji Tikulandireni pano pa wireless ya Times lolemba pa 22 June mwezi wa June kupita chakumapeto ndithu. Ine ndi Benedetta Chiwandamia ndipo mukamva kanyimbo kameneko mudziwa kuti programu yake ndi ya kulinji imene timakhala tili pano kukambirana nkhani zofunikira, nkhani zomanga dziko, nkhani zimene zikukhudza Malawi komanso mwapaderadera kupereka mpata kwa inu a Malawi komanso akatswiri ndi ena amene amayikirapo mulomo pa zinthu zosiyanasiyana kuti apereke maganizo awo. Tsiku la lero programu yathu kwambiri tikhale tikuyang'ana makamaka kusiyana kwa mtengo wa dola. Kodi nthawi yakwana yoti mwina kwacha ikhale mtengo umodzi ndi nkhani imene tiyike chidwi tsiku la lero chifukwa tuposa chedwa apa sabata yathayi bungwe limene limayang'anira ntchito za malonda la Malawi Confederation of Chambers of Commerce and Industry imene pachidule timangoti MCCCI likufuna ndithu kuti linalankhulapo kufuna kuti boma likhazikitse mtengo umodzi wa ndalama ya dola. Masiku ano Malawi ili ndi mitengo iwiri, kuli mtengo umene mabanki amagwiritsa ntchito, mtengo umene soti maona mukapita pa samba la Reserve Bank tingonena kuti mtengo wovomerezeka. Nde komanso pali mtengo wapansika osavomerezeka, ena amati black market, ena timati parallel market, koma chidule chake ndi msika osavomerezeka. Nde akatswiri zachuma komanso mabungwe monga National Planning Commission, Economics Association of Malawi ekama akuti kusiyanaku kukupangitsa mavuto ambiri, koma boma lati sili kufuna kuchepetsa mphamvu ya ndalama ya kwacha chifukwa mbali ina yofananitsa mtengo umenewu ndi kupangitsa kuti mtengo umene tikuti ovomerezeka ugwirizane ndi mtengo wapamsika osavomerezeka. Nde tsiku la lero tikhale ndithu tikufunsa kuti kodi ndani akulondola pamene ena akuti tifananitse, ena akuti izi zipangisa kuti ndalama ya kwacha igwe mphamvu. Komanso mwina mafunso ena nkukhala kuti kodi kusintha kumeneko kungatithandize kapena kungapangitse mitengo kukwera kwambiri ndi zina zotero. Ndiye tili ndi akatswiri amene akhale akutifotokozera muno kutiunikira Dr. Betha Bangala Chikadza amene ndithu ndi katswiri wa zachuma komanso mtsogoleri wa bungwe la akatswiri a zachuma la Economics Association of Malawi, komanso tili ndi katswirinso wina wa zachuma a Marvin Banda amene akhale akutitambasula. Koma tisanapite kumeneko tili ndi Wanangwa Chafulumira muno mu studio. Wanangwa wadzuka bwanji? Ndadzuka kaya wadzuka bwanji Benedetta? Inenso ndadzuka bwino kwambiri. Nkhani ndi imeneyi, tiyambire pamenepa kuti ukuyimvetsetsa bwanji, tikudziwanso kuti tiliso ndinayiwalanso kufotokoza kuti atolankhani athu alinso madera amwe akhalinso akucheza ndi Amalawi. Koma mwina tisanapite kwa amenewa Blessings Makuwira, Osman Kaliati, Chimwemwe Maseko komanso akatswiri athu amene ali pa line, ukuyimvetsetsa motani nkhani imene ngati poyambira tisanaponyere mafunso enawa? Nkhani imene wayifotokozera poyambirako kuti pakali pano ku Malawi kuno chifukwa choti tikamachita malonda makamaka apapa tikunena malonda a zinthu za maiko akunja, zimenezozo sitimazigula makwacha, timayenera kuzigula pa ndalama imene ili ya dola ya ku America. So tikamakhala tipanga malonda amenewa, chimene chochitika ndi chakuti ndalama zonse, nkhani ya ndalama imayang'anidwa ndi Reserve Bank of Malawi. Koma ameneyo ndi amene amayika kuti ndalama yathu malingana ndi zinthu zimene tinazo ife kapena amene zikubwerera ndalama zakunja mdzikomo ili pa mtengo wakuti pakali pano anayika pa 1.7 aleke mchaka cha 2023. Nawo kuchokera pamene kufika pano zikuoneka ngati kuti zinthu zasintha. Ifeyo zinthu zimene tikutumiza kunja sizikugwirizana
ndi zinthu zimene tikugula zimene zimagwiritsa ndalama zakunja. So ndalamayo ukhala ngati mtengo wake weniweni sumenewu, inatsikirapo chani mphamvu. Mabungwe ambiri ena akunena kuti akhala ngati ndalama yetu tikungokhala ngati muchizumbazumba chabe, komano mtengo wake sumene umene tagwiritsitsapo, chimene zikupangitsa kuti mabanki mwathumu ndalama imene yakunjazi makamaka dola imene imadalirika pa malonda pa dziko lapansi isamapezeke. Andi chifukwa chosapezeka anthu ena amatengerapo mwayi. Mukudziwa munthu akaona kuti china chake chasowa basi ndi mwayi wake oti amaona kuti inenso ndilowepo ndipeze njira zanga. Zimachitika mafuta akasowa, anthu mwina kupezeka ku black market kuli zigubu. So izinso zimene zikuchitika ndi ndalama kuti imene ikusowa mabanki mu anthu ena akumayipeza ndi kumakhala nayo pambali pasika umene tikumatosavomerezeka kapena black market. Kumeneko ikuoneka kuti ikugulitsidwa dolayo pa mtengo umene zikuoneka kugwirizana ndi mmene chuma chikuyendera. Apapa ndipe koma so ndife pamene mabungwe ena akumati bwanji mwina tingoyika ndalamayi pena pake poti ikhale ngati yafanana ndi zimene akugulisira anthu kunjaku. Komano aboma ndi ena akumati iyayi izizi ndizoona, koma khala ngati mmene chimayendera chuma chathu kutsitsa mphamvu ya kwacha sikumatithandiza kwenikweni, chifukwaso zinthu zathu zimene timadalira kuti tikagulitse ngati foja pakapaka ndi foja, sugar ndi tea, zioneka ngati kuti zimene sizimatithandiza kwambiri kuti zitibweretsere ndalama zakunja. So pali ndithu kukokana kumeneko, mwina akatswiri ali muno anda amene angamasule bwino fa ine zachumachumazi tiyalekere atifotokozere. Chabwino pa line tiyambe ndi Dr. Bertha Bangala Chikadza, mtsogoleri wa bungwe la Ekama. Mwadzuka bwanji Dr. Chikadza? Ine ndadzuka bwino kaino mainiya. Inenso ndadzuka bwino kwambiri. Tisanapite patali ife timangofotokoza mmene tikuchimvera, koma mwina mutatiunikirako kuti tikamanena kuti exchange rate unification kapena kuti kukhala ndi mtengo umodzi wa dola ngati mmene ena akufunira, kumatanthauzanji munjira yoti mwina Malawi amvetsetse? Munjira yoti Malawi amvetsetse tisachite kunena chizungu chopita kutali kumati unification. Iyi ndi chimodzimodzi kuti devaluation imene takhala tikumayiona ija. Chifukwa tikamanena kuti exchange rate unification tikufuna kuti tifananize exchange rate kapena kasinthidwe ka ndalama pamene timasintha pa msika ovomerezeka kafanane ndi pamene timasintha pa misika yosavomerezeka yomwe timati ku black market. Ndiye kuti mupezeke kuti mwafananiza mtengo umene mwina timasinthira ndalama yakunja imene timagula ku banki kaya kuti misika yonse yovomerezeka ikafanane ndi ya ku black market, tikutanthauza zokuti tikuyenera tigwetsenso kwachayi ikhale ngati kuti ndithu mtengo wake wafananirako ndi umene tikusinthira pa black market. So tikamanena choncho tikutanthauza kuti tikuyipanga devalue kapena kuyichepetsa mphamvu kwambiri kwacha mmene inalili ngati panopati kuti mwina 17 nga 80 chani ikafanane pa 4000 mtengo umene tikusinthira dola. Ndiye tikamati unification ya exchange rate kwambiri anthu akungonena kuti akufuna kuti mtengo umene ufanane motero. Mwina ndilekeze pompo kufotokozera. Mwina timvesese kuti tisanapite kumavuto tiyambe kuti kukhala ni mtengo ofanana kumeneko mwina kuli ndi ubwino wotani kapena so kuti kungatithandize motani ngati dziko tisanapite so kumbali ina foma napo za devaluation kuti zimene zizi nkukhala ni mavuto otani, koma tiyambe kai kuti mwina nchifukwa chani ena akufuna kuti mtengo umene ufanane, zili ndi ubwino wotani? Zimene zizi ubwino ndi wochuluka. Maiko ambiri anzathu amene mwina alibe vuto limeneli la mitengo iwiri ya ndalama yakunja, amene mwina anachepetsa kwambiri black market, zimatanthauza zokuti simuthaso kumakapeza anthu ena kugulitsa ndalama ija ku black market chifukwa mtengo ndofanana. Ndiye ngati mtengo wafanana kuti ukagulitsa ku black market ndi mu banki kapena ku bureau, chimodzimodzi ungopita kovomerezekako
ndiye zimene zija zikamachitika zimatanthauza zokuti ndalama zonse zimene zimayenereka kubwera mdzikomo kaya anthu agulitsa malonda awo pena pake kapena iye abale akutumiza ndalama kuchokera kunja kapena iye imwina ena anayenda maulendo awo komanso abwerera ndi ndalama zakunja onse aja ndalama zawo zimapita m'misika imene yovomerezekayi ndipo zikatero zimatanthauza zokuti ndiye kuti banki imene ya reserve imene mwina imasunga koso ndalama zimene zikapena tinene kuti mabanki so mmene anthu amatha kukagula ngakhale misika yovomerezeka mmene anthu amatha kukagula ndalama zakunjazi amapezeka nazo ndalama zimene zimosavuta kutanthauza zokuti ngakhale anthu anzatha business akafuna kuti agule zinthu zawo kunja mmene tinkachitira kale ku Malawi matha kungopita ku banki kungopita ku bureau kukagula ndalama imeneyi zimatheka chifukwa ndalama ija imakhala kuti ikupezeka ndiye kuti zikatero zimakhala kuti zinthu zikuyenda bwino palibenso mitengo ina yonamizirana chifukwa chokuti tikaonetsetsa ku Malawi kuno tikumanamizana mwina chifukwa chokuti anthu sakudziwa kuti mtengo umene agulira ndalama yakunja ndi wotani kuti aode zinthu zakunja aoda motani amathonena kuti ine yangayi ndinagula ku black market ndiye katundu wangayi ndaoda modula ndiye kuti tagulitsenso katundu uja akumakwera mtengo kwambiri ndiye tikamaona kukwera mitengo kwa zinthu kumene kuli m'Malawi muno kwambiri kukuchitika chifukwa chokuti pali kusiyana kumene kuku kwa mtengo umene timagulira ndalama zakunja kutanthauza zokuti titakhala kuti mwina tafananiza ndalama zimenezi kapena kagulitsidwe kameneka kapena mtengo umenewu ndiye kuti tithanso kuchotsa mbali imodzi ya kakweredwe ka mitengo kamene kamabwera chifukwa chokuti ndalama imeneyi kusinthidwa mosalongosoka kapena mosakhalitsa tingati stability palibe ndithu kuti ineyo ndigula ndalama iyi pa mtengo wakuti kapena ku banki ndinakagula mwakuti kapena ndinalipira katundu iyi kudzera munjira yovomerezeka pa mtengo wakuti chifukwa anthu aliyense mwina munthu wina aliyense akungoyika mmene waonera kuti zangazi ndigulitse motere ndiye zimenezinso zikuphatikizira ku inflation komanso mtengo umene ukakhala wovomerezekawu kuti wafananisidwa inene kuti ndalama sizipita kwa misika yovomerezeka pakali panopa anthu akumakayipeza ndalama yakunja kumisika yosavomerezeka kutanthauza kuti ikutuluka njira imene imeneka kuti idzizera kapena idziyenda ikumakasinthidwa kunja kuja chifukwa chokuti anthu akuona kuti tikakasintha kunjako tipeza ndithu ndalama zochuluka ndiye zimene zija zimapewedwa ndithu chifukwa chokuti mtengo wafanana ndiye kuti ndalama zonse zikulowaso misika yovomerezeka komanso ndiye kuti ngakhale anthu amene amapanga mabizinesi iwo aja ndithu phindu lawo limakhalanso likuoneka bwinobwino amatha kumapanga pulani bwinobwino chifukwa chokuti ngati munthu mwina uli ndi macontract amene mwina unasayinira kuti udzagula katundu mwina miyezi itatu ikubwerayi kapena motero amene timati ma forward contract zimene zija zimathandizira kuti iweyo ngakhale ndithu ukukagula kutsogoloku sipakhala ndithu chiopsezo chokuti ndalama ija isinthaso kapena ayikwacha igwa chifukwa chokuti ukudziwirapo kuti mmene zililimu zinthu zikuyenda bwino ndalama yakunja ikufanana kwina kulikonse ndiye kuti ndithabe kudzalipira katundu wanga motere tsono sumalowa ndithu m'migwirizano imene mwina ingabweretse chiopsezo pakasinthidwe ka ndalama chifukwa chokuti zonse zimakhala ndithu zikuyenda bwino mabizinesi amayenda bwino ndithu komanso maprofiti amaoneka amene amagulitsa katundu wawo kunja amene timati ma-exporters nawonso amapeza phindu lokwanira chifukwa chokuti muone kuti akagulitsa katundu wawo kunja amabweretsa katundu uja amtengo umene tikuti uvomerezekawo wa 1,700 chakuti pamene mwina anthu wakuti anakagulitsa kunja katundu ndalama yaweja ku black market akagulitsa pa 4,000 mwina chakuti ndiye iwo aja amatha kuona kuti ifeyo ndiye kuti tikuphinjika chifukwa choti tikupanga zinthu zolondola kugulitsa ntchito ndalama imene mwina kapena mtengo umene ukugulitsidwa wolondolawo umene uja umakhala ngati tikupanga so penalize amene ndithu ameneka kumabweretsa ndalama zakunjazi kuno zifukwa ndi zambiri ndithu titha nthawi tikufotokozerana koma ndilekezepo mwene chabwino zikomo kwambiri ndiye
mwachidule munakambapo kuti mbali inayi mwafotokoza mapros komano kwinaku munakambapo kuti mavuto ake ndiyoti tikupanga devalue kwacha tikamanena kuti tifananitse mtengo. Zimene zizi pa dziko la Malawi zili ndi zotsatira zotani potengeranso mwina ma lessons amene taona chifukwa tikamakamba za devaluation Malawi ili ndi lived experience ndithu. Mainiya ndithokoze chifukwa cha funso limenelo chifukwa kwambiri tikamanena kuti boma lifananitse timazitenga ngati kuti boma limakapanga control pansika paja kuti ayi ifeyo tagwetsa kwachayi tizigulitsa kwacha pa 4,000 ndekuti aliyense asapezeke kugulitsa kwachayi mwina pa 8,000. Ndikunena izi chifukwa pena pake tinapangidwa misikoti kuti iyayaye kama akuvomereza zokuti tipange unify exchange rate. Ekama imakhala ndithu ikuwunikira munjira zimenezi panani mbuyo mwina chama 2022 inapangaponso ndithu public lecture mu nkhani zimenezi komanso pakati patakhala tikufotokozera chifukwa tikamanena kuti tikufuna mtengo ufanani tiziyambanso kuona history monga mwanena kuti tili ndi ma lived experience mdziko muno kuti kodi tapangapo chani. Nkhani yogwetsa kwacha sinayambe lero inayamba kalekale ndipo tagwetsapo kwacha kangapo ndithu komano kodi zimakhala kuti zikubala zipatso zotani ndi zinthu mwina zimene sititha kuwunikira bwinobwino kuti pa nthawi imeneyo imene tagwetsayo timaona ngati kuti takonza komano mwina 3, 4, 5 months down the line tikamatha chaka kodi mavutowa samatha chifukwa chani chifukwa tikananena kuti kugwetsa kwacha kokha kumathetsa ndithu mavuto amene tili nawo m'Malawi muno. Kwacha tagwetsako 2023 ndi 44%, tinagwetsako 2022 ndi khanga 25%, tinagwetsakonso chama 2012 14 umo tagwetsako ndithu mbuyo mosemu kodi chifukwa chani vuto lilipo tikagwetsa panopa kwacha kapena kuti tapanga unified exchange rate monga amene anzathu akuninira kodi tikamafika chaka chamawa zikhala kuti zinthu zasintha. Ndi zimene mwina mafunso amene timayenera tizifunsa chifukwa tikaonetsetsa zimangoti pa nthawi imeneyoyo imene tagwetsa kwachayo tapanga unified exchange rate yo zimakhala kuti zili ndi ka impact koma zimene zija zimayenera kuti zigwire ntchito mogwirizananso ndi zinthu zina zingapo chifukwa tikamanena kuti tikufuna tipange unified exchange rate panga unified kokha pamene tilibe njira zopangira generate forex m'dziko muno. Izi siziphula kanthu zikangokweza mitengo chifukwa dziko lathu ndi dziko limene limaoda zinthu kwambiri china chilichonse timagula kunja kutenga ngakhale zokudya zovala ndi zina zotero mukalowa kayani muchatimati mu shoprite kapena kuti umaona ndithu zinthu zambiri zochokera kunja upite m'misika upite mzovala zambiri ndiye kodi tikagwetsa izizi sizisunthanso komanso chachiwiri muchandinanena kuti timathonena kuti boma lipange unify likapanga unify kodi ku black market akapanganso unify chifukwa ma experience athu atiwonetsa kuti tikati tasuntha mu misika yovomerezeka kuti ati kufuna kuti kwacha ifanane ndi mtengo osavomerezeka kuja kosavomerezeka kuja nawonso amasunthaso. Ndiye ngati pano tikunena kuti mwina kuli 4,000 akasuntha ukafika pa 8,000 boma lidzasunthaso kwachayi chifukwa chake mwina boma likunena kuti pakali pano izi zinthu zosayinira koma titakhala kuti mwina tikukonza njira zimene timapangiranso generate forex kodi tionekire kuti kodi zinthu zimene zimatuluka mdziko muno zikuyenda bwanji ndondomeko zobweretsa forex mdziko muno ndi zotani kodi ma export athu akuyenda motani kodi kunja kwanzathu akupanga export zotani kodi ngakhale kaya ndi kuma mining kwathu kuinde ku mining kutenga nthawi koma zimene tingabweretse pakati apapa zimene zingatithamangitsitse kuti tibweretse forex mwina titani nanga kodi kumisika kwathu kumene kwa forex iko ndondomeko timazitsata moyenera nanga kuti timamva mwina mphekesera kumati ayi penanso dola ikuchoka ku bank ikupita ku black market kodi zimene tizikonza motani chifukwa tikuyenera ndithu tikonze zinthu zingapo kodi ngakhale mavuto amene timanena kuti mwina money supply kuti mwina ndalama zikuchulukako mu system zimenenso zimakhala zikuthamangitsa dola kumene kujanso tikuyenereka tikonze ndiye pali njira zinthu zingapo zimene timayenera kuti tiunikire tisanangokamba zopanga unified exchange rate.
Chabwino. kwambiri. Ndathokoza kwambiri Dr. Chikadza. Nde tilowere kwa Marvin Banda. Nkhani yathu ndi imeneyi. Tamva ubwino wake, mavuto ake, koma mwina tikudziwa kuti mavuto alipo osiyanasiyana ngati mmene afotokozera Dr. Chikadza. Komano kupatula mavuto amene alipo tikayiyang'ana system yathu, chilipo china chakenso mwina chimene chikukolezera kuti ndalama zathu zidzipezeka kwambiri ku msika omwe tikuti wa black market kulekana ndi mu normal system imene normal channel. Chikumachitika njani kuti mwina tikhale ndi misika iwiri imene yosavomerezeka kupatula kuti zamavuto komanso zomwe afotokoza Dr. Chikadza system yathu tikayiona mwinanso pakulakwika ndi pati? Zikomo kwambiri Bena. Kwachayi ndi exchange rate imene tikuyikambayi ndi zinthu zokuti imene anakambira Achikadzaja kuti kumakhala ma issues oti ali structure kapena ma issues okuti ndangonagona mu system imene timayikamba yathu ya ku Malawi. Chinthu choyamba mene tingayang'ane apapa ndicho kuti ku Malawi kunoko chifukwa kuti tinavomereza kuti ndalama yakunja timayipeza yochepa, palibe ija timanena kuti prioritization, kuti anthu iwo mene akupanga forex iwa koma apasaso gawo loyamba kuti akapita ku banki kuja azikatha kuyipeza. Chifukwa chimachitika ndicho kuti inuyo mukalima foja wanu mugulitsa dola yanu ku banki, mukafunaso ndalama yomweyo kuti mukagulire zinthu zolowa za munda za season ya pamawa, mapezeka kuti ku banki kuja kukuzani kuti mudikire mawiki awiri atatu ndi zinthu zina ngati zimenezo. So munthu ukakhala kuti ukuyang'ana kuti upange business, umapezeka kuti iweyo umayang'ana njira zina zokuti upangire business. Foti kunoko nthawi zambiri ulimi wathu kapena kapezedwe kathu ka ndalama yakunja kanagona mu ulimi, ndi anthu ambiri amapita kumene kuku. Chachiwiri ndicho kuti ifeyo pokhala import dependent country kapena dziko lija lokuti zinthu zambiri zimachokera kunja amene anakambira Achikadza, zikutanthauza kuti anthu mene amapanga demand dollar ndi ambiri posa iwo mene amayipanga produce. So zimene zizi zimakhaso ndi kutsamitsa bawe mene tinakapira muja. Mungathe kuvomereza inuyo panopa kuti pali zinthu zina zake zokuti zimachitika mu dziko munomo zoti zikudabwitsa anthu, chifukwa timakhala kuti kudandaula kuti mafuta kulibe, kaya ndi mankhwala mu zipatala, yeti timapezeka kuti pamwezi paja titati tione importation ya zinthu ngati magalimoto a second hand amakhala akupita patali kwambiri. So zimene zizi anthu okuti ali ndi kuthekera amatha kupangisa kuti ndalama ija isakhale mu official market, ikhale kunja, chifukwa chokuti dziko lino lili kakhaso lili ndi mavuto ambiri. Mavuto aja amakhala pakati pa anthu. So ngati munthu ukusowa kwa iweyo kachakudya kuti chifukwa kuti ndalama yako mene umalandira yapangidwa erode ndi inflation imene anayitchula Achikadzaja, nthawi zina munthu amatha kukuzunguza mutu iwe ndikupanga chinthu chosayenera. Nkonana zakambaso kuti timafa mphekesera kuti dola ija imakhala ili yachokaso ku banki kumweko kupita ku unofficial market. Mungathe kukumbukira mawiki mene apitawa nduna yoona za chuma ija inadzatchulaponso zinthu zofanana ndi zimene zizi ku jamene amapanga law National Economic Recovery Plan. Ananena kuti zonsezi zikuonedwa. Ikumbukirenso nthawi ijayi inalika sinki chaka chatha kunali mareni anthu amapita anatuma apolisi ndi azinzawo kuti apite akayang'ane kumanyumba anthu okuti amayembekezera kuti angathe kukhala ndi dola. Atangotero dola ija inatsika. So zimene zikutanthauzaso kuti dola ina ifa yokuti imalowa maboda posapanga cheki, zimene ziso zimatha kupangisaso kuti msika uja wa black market upite patali wa official market usakhalepo. Chinthu china chomaliza mene timaona ifeyo ndokuti
tikapanga overregulate market chimene chiso chimakhalaso ndi zotsamwitsa zake chifukwa chokuti zili ngati mwana okuti sakukhala pa khomo kapena sakumvera zonena makolo ndi makolo ajaso ndikumabweresaso zinthu zinaso zonjezera zomulangiza mwana uja zomuletsaso mwana uja no amakhala rebellious malo moti amvere zinthu zochepa pamene makolo aja akunena amakhalaso akupangaso zina zopyolaso mmene ananena paja so kulima regulations iso ena oti anayikidwa oti amene wawa it's an impediment pa chinthu chomwecho chimene tikuchifuna ife kupanga which is kuti tipangise kuti ndalama imeneyi yaku banki ikhale yochuluka kuposa ija yakunja chinthu china tisanachoke pene papa ndichokuti kagwirisideso ntchito ka ndalamaga ndi kosakhala bwino chifukwa chokuti tikumbukire kuti one of the biggest customers wa zinthu izizi maforex amakhala boma lija likhala pakatipa likusakaza kwambiri ndalama kugula magalimoto okuti economy yathu inoyi singathe kupanga sustain panopa mukamaenda mumatauni mamumaona zimagalimoto zimaprado zazikulu zikulu zija dziko loti likuvutika ndi ndalama yakunja yokuti iyenera kuthandiza kuti kukhale productivity singamapange zinthu ngati zimene zozo chifukwa mukagula zimagalimoto zimene zijazi kukhalaso kufunika kuti muonjezere mafuta omwetsa magalimoto amenewa komanso ma spare part okuti inuyo ngati dziko muzitha kukonzeraso magalimoto amenewawa so zimene zizi zimabweretsaso ifeyo ngati akatswiri pa nkhani zachuma chikayiko kuti kodi ifeyo ngati amalawi timaziganiziradi bwinobwino kapena zinthu zitimangozikamba kuti yayi kuli mafuto koma mafuto tifuna tikuwakonza yeti munthu yemwe ayenera kuonetsetsa kuti zinthu izizi zikuyenda bwino yemweyo limene amakhala oyambiraso kusakaza chuma chomwe tikunena kuti ndichochepachi so zimene zizi zimatidabwisa kwambiri pena ndimeka imenyewo zikomo kwambiri Mr. Banda tibwerenso tifuna tambasule bwinobwino kwambiri nkhani imeneyi mbali ina imene Dr. Chikadza ngakhalenso Mr. Banda afotokoza wanangwa zokhudza inde pali mavuto dziko lathu sili kupanga ndalama zochuluka koma kuli gawo linanso limene timamva kuti yayi amene ali ndi privilege yomakatenga ka forex kochepa komweko ndi amenenso amati akangotuluka panja apa akangozungulira timalawansi tija akabwera ali paziboliboli akusintha pompo sabwereranso ku banki yeti dziko lapanga prioritize kuti tatengani kuone akatakwayani akapoti mupita kunja mukufunikira ndalama izi ena mwa mavuto amene tikuwaona ndi amenewo koma mwina tisanapita umeneko timvekayi kwa Malawi chifukwa ndaona atolankhani athu ali pa line apa tiyambe ndi Blessings Makuwira wadzuka bwanji Blessings Benadeta ine kuno kubalaka ndazuka muno kwambiri kakublanti amene kumadzuka bwanji ifenso kuno kwa chabwino tikulole uyankhule ndi amalawi kubalaka uko apa ndi Amalawi awiri amene akufuna kuyikirapo mang'ombe pa nkhani imeneyi poyamba tiwuzeni zinalita kuti zinaoni zindani ene ndi Ismail Zimomo wa Pizoni kuno kubalaka pali nkhani apa bungwe la MCCI komanso ekamu lati likufuna boma kuti likhazikise mtengo umodzi wa ndalama ya dola mdziko muno inu ngati nzika kuti mukugwirizana ndi ganizo limenezi ine ganizo limene ndagwirizana nalo ndipo kwambiri komano pempho langa ndiloona kuti anthu amene akugwira ntchito ku banki azionetsetsa una kuti ndalama izipezekako komanso pasamakhale ziphuphu zoti zapasa ndalama cha mavenda kuti azikayisunga koma chifukwa akayisunga isowa ne ikasowa iwo jazagulitsanso modula koma izizi zithandizira una kuti katundu achipe tinaye kuti asike mtengo chifukwa mtengo wakatundu tikapita kuoda mapeza kuti pale shopu ina mtengo wina shopu ina mtengo wina zimaoneka kuti anthu achamuna akungotulisa amafuna kwawo koma tikaonetsetsa chifukwa cha mmene agulira katundu chifukwa cha dola mmene anagulira dola tikambe kuti kusowa kwa ndalama imene ya dola inu ngati business kukhuzani moyo wanu motani zikutipinja kwambiri chifukwa cha mmene afotokozana kuti mitengo ikumakhala yosiyana-siyana nepena
ukumagula modula iweyo chifukwa cha munthu amene wamuoda katunduyo mmene naye anatugulira dola yake nde wina akukagula pena mochipa potenga naye ndi mmene anaodera ndi dola mmene anagulira ifeyo amene tagula modula ife imwatiphinja chifuna kuti mitengo ikumakhala yosiyana bizinesi ikutivuta anthu amagula mochipa mochi mwapita wapeza kuti asisa pongosatiza anthu kuti bwana afe tigulitse mamokwera tikusika izi zitakhala zakhazikitsa kwa ife zikhala zinthu zabwino kwambiri koma tingopempha kuti ndalama izikhalako kupangiko kuti ifike paliponse apaso ndiyankhulitsa ni Malawi wina zina lija komanso machokera kuti ine Luis Kabuto kuno kubalaka from Andiamo nkhani apa niona kuti mabunga amene wawiri akupempha boma kuti likhazikitse mtengo umodzi wa ndalama ya dola ino mugwirizana ndi ganizo limene ndikapena ayi ganizo limene ndilabwino kwambiri koma chachikulu ndikupezeka kwa dolayo mabanki chifukwa chimachitika chona kuti venda amapita pamalo amene chinthu chikusowa iye akhale nacho mwachitsanzo mafuta a galimoto panopa simungapeze venda aliyo bize ali ndi kuti akaude mafuta nkhani ilo kuti mafuta akupezeka paliponse ma free station chimodzimodzi kandi sugar pakati panafika mpana 6,500-7,000 chifukwa sugar matani amasowa koma atapeza kuti sugar mene wapeza kuti sugar kupezeka pena paliponse sugar panopa mafoja kuti fwajani chinthu icho chikupezeka ndi ndalama imene itakhala kupezeka mabankimo venda sangakhale bize koma fwajani makazi nyengo somuje ni mabankimo ndi anthu ogwira ntchito kumeneko ndomapa samwena kumalirusa kumapa samavenda zaswaya zikuchitika zimene zikuti pakana kumafika kuti ino katundu makazi mitengo asiyana-siyana chinthu chake chomwecho tikambe kuti kusoka kwa ndalama ya dola imeneyi pasika ino ngati business ikukhuzani motani kukhuzidwa kulipo makamaka mitengo isakhazikika mashovu osiyana-siyana upeza kuti mwina zinthu zopezeka somosiyana-siyana mitengo yake kotero zikubakhala zokhuza ifaa kuti mwina iweyo ukaoda chinthu chomwecho wina uchoda mochipa wina uchoda modula upeza kuti mwina kugulitsa kwako makhala kovuta paja mwina mene achipezera chinthucho palinga ndi ndalama yakunja mene ili pasika Benedetta menemo ni mene namaliziranso kuno kubalaka kulankhula ndi nzika ziwiri kuyikirapo mangombe pa nkhani imeneyi ndathokoza kwambiri Blessings Makuwira kuchokera kubalaka tipitenso kwa Chimwemwe Maseko amene ali ku Mzuzu kuti alankhulenso ndi amalawi ena kumeneko timve maganizo awo. Blessings palaini ukundimva? Sebwino tikhale tikumvaso kuchokera ku Mzuzu koma mwina mwa changu wanangwa kuchokera pamene conversation yathu yayambira mwina ungayikirepo ndemanga yotani. zikuoneka kuti nkhani yambiri tikugwirizana kapena akugwirizana makamaka akadaula zachumawo kuti ndalama yathu yakwacha value yake si imeneyi tikatengera pa mmene malonda akuyendera ikhangati kuti ili ndi mphamvu zochuluka zosafanana ndi katundu amene ifeyo tikukwanitsa kugulitsa kunjako njira yabwino mwina imene anthu akuona kuti tingapeze kuti pang'ono pokha zinthu zisinthe akuona ngati ndi kuyisuntha kuyichotsa pa 1.7 pamene ilipa ipite pena pake mwina mpaka 4,000 imene akuyipezera black market komanso chosangalatsa nchakuti zikuoneka kuti tikugwirizanaso kuti vuto lathu lalikulu kumalawi kuno silimakhala kungoyisuntha ndalama pananenedwa zitsanzo ndizoona kuti in 2022 ndalama imene inagwetsedwa kufika pa 25%, kenako inagwetsedwanso ndi 44% kuchoka pa 1,118 kufika pa 1,700 chakuti imene ili panoyi. Komano funso limene tikumadziguguda ni kufunsa pamtima apa ndirakuti kodi ma devaluation onsewa atachitikawo kuphatikizapo ambuyo mu nthawi ya Joyce Banda mu 2012 analinso 40 chakuti percent. Ndiziti zimene tingaloze kuti titagwetsa kwachayi tidapindula icho ndi icho chifukwa anthu fe ndizosavuta mezi kumvekeramo ndife anthu amene ngati tingoyerekeza banja amene simukupanga chitukuko chilichonse, simukulima mokwanira, simukupanga business yokwanira,
koma mukudya kwambiri mukangodzuka ndiye kuti yayi uyu wanyamula chiboda cha nkhuku uyu wanyamula ndi cholinga choti muzisangalatse. Ndiye pabanja pomweponso pakupezeka kuti pali makolo amene ndi opanda umunthu kapena amisala amene akumalibaso zokochepa zimene mukulandirazo nomafuna akazigulitse pa mtengo wodula kuti iwo apindule pawokha ngati munthu. So mukaona khalidwe ngati limene sikuti kungogwetsa ndalama kokhako kungakoze zinthu. Pali zinthu zambiri zimene tikuyenera kuzikoza kuphatikizapo zimene anena abandonera kuti sungamadye mopitirira muyeso mmene mumapezera, sungamagule gamotonga zimene tikugula muno pamene ikonomi yathu ndiyochepa kwambiri. Chabwino. Ndilowere ku Mzuzu. Chimwemwe Maseko wadzuka bwanji ndikupatse mpata ulankhulenso ndi Amalawi. Benadeta ine kuno ku Mzuzu ndadzuka bwino, ndikupiraso anzathu Blantyre kumeneko mwadzuka bwino. Ine ndili mkatikati mwa mzinda makamaka wa Nsika wa Mzuzu mmene ndakumana ndi munthu mmodzi amene amachita malonda muno. Poyamba tikudziwe. Ineyo ndine Frank Msaula. Ansaula nkhani ndimeneyi kuti mabungwe ndithu amene ayigama komanso ena akufunitsitsa kuti boma litapanga ndithu alaini ndalama imene yakunja makamaka ndalama yathu mofananiza ndithu ndalama yakunja kuti ikhale ndi mtengo weniweni umodzi wodzika bwino umene anthu azigulira ndalama zimenezi. Inuyo maganizo anu ngati munthu wochita malonda ndotani? Okay, ni nkhani yabwino koma itengera kuti forex tilinayo ku banki chifukwa izizi zachitikapo mbuyo omwe. Even kwa mtengo wapanopa wa banki uja wa 1730 umene uja unabwera pamene paja chifukwa chofuna kuti apange alaini black market ndi ku banki. Atayikapo mpaja still more dollar ijenapeza kuti sikupezekabe ku banki kulibe forex, then ajasa black market anaisunthaso kumafika for chakuti. Nde izizi zitengera ngati ku banki ingapezeke ndiye kuti anthu atakuthamangira ku banki, koma ngati ku banki kulibe still more anthu azipita pa black market chifukwa anthu a black market ndi amene amapeza zoti akupezeka ndi forex. Ndiye apopo chikungokhala chipinjo choti chizapweteka anthu chifukwa tingoyerekeza kuti ngati anga ili average tiyayika pa 3000 ngati ku banki kuja sikupezeka automatically o black market azayika mwina pa 6000 ndiye kuti dollar ija izikagulidwa mwina pa 6000 which is zoti katundu azakweranso kwambiri kudusira mmene alilimo chifukwa anthu silimo kumalawo kuno akupanga lilei oni pa black market tilapeze dollar yawo. Tinene kuti inuyo ngati munthu wa business mwina kusowa kwa ndalama zimenezi zaukhudzani bwanji kaya pa moyo wanu komanso mwina ku business yanu? Zimatikhuza kwambiri chifukwa panopa kuti upeze forex ukaode ndizovuta kwambiri. Ndi kunoko kwasiyana ndi mayiko ngati mmene timaonera ku Tanzania kuti kunoko si ndalama simagulisa black market kunoko kumayigula imakhala yobisika kwambiri pomwe mayiko ngati azathu aja ndalama akhala chisawawa anthu amagulisa amene angagulisire. Ndiye panopa kuti upite ku banki kuja ukapanga apply upeze $, ndi zinthu zovuta kwambiri. Zonso kunoko kuli vuto limodzi limene limachitika. For example, boma limadziwa zoti neighboring countries ndamene timapanga nawo business kwambiri like ngati Tanzania, Zambia, Mozambique, koma ndalama ngati zimene zizi sungazipeze ku banki, sungapeze mashillings ku banki, sungapeze ma Zambian kwacha ku banki. Zonsezo timayesa kuti uyipeze ndiye kuti movutikira kwambiri. Pachifukwa chimenecho mapempha boma kuti sizingatheke zoti mwine azikhala ndi shilling yochuluka ku banki. Therefore zoti amadziwa kale kuti timapanga trade ndi Tanzania kwambiri anthu magalimoto onse amatukukira uku ndi mafuta timakatengera kumeneku anthu mpana kulimisika kunoko otchedwa mataifa zoti katundu amachoka ku Tanzania. Kumadziwa zoti ndalama iyi ndi yofunikira kwambiri kuno Malawi magwisa ntchito kwambiri koma sungayipeze shillings m'mabanki. Ndiye tikudziwa kuti kaichima chitika ndi chani. Izi zatikhuza kwambiri chifukwa mitengo ya zinthu panopa pamene pafika pano size imene yafikayi ndi zichita zoti even if profit yathu ikumakhala yochepa chifukwa takweza nthawi yayitali anthu sangakwanisenso kugula. Ndiye timazafika pena pake zoti ndalama ija kumasika yokha kumasika koma inuyo kuti mukweze mtengo wakatundu mukulephera chifukwa anthu sangakwanisa anthu ndalama alibe. Yayi tathokoza kwambiri msewu Benadeta mmene ndimene ndachezera ndi mmodzi mwa anthu ochita malonda mkatikati mwa Nsika wa Mzuzu. Ndithokoze Chimwemwe Maseko kuchokera ku Mzuzu. Tsiku labwino. Inonso.
Chabwino ndibwerere kwa Dr. Betha Bangala Chikadza. Ndikudziwa kuti kumayambiriro kuja munapanga kaleso clarify kuti ekama sikuti mukunena kuti pakhale kugwetsa mphamvu yakwacha. Ndikudziwa kuti zayankhulidwa mkatimo ndipo mtima ukufunisisa kuti mutapanga so clarify kumbali imeneyi. Koma munafotokozanso poyambirira paja kuti kugwetsa mphamvu yakwacha kapena alignment tikuinenayo ngati ifeyo madolawo sitikukwanitsa kuwapanga ndiyovuta. Funso langa ano nkumati solution ikhale chani pakuti iyi imene ena akunena kuti ichitike tavomereza kuti mwavomereza kuti mwina singatithandize ngati dziko malingana ndi position yathu pachuma, komano chikuyenera kuchitika ndi chani kuti tikonze mavuto amene alipo? Zikoma kwambiri Bena. Ifeyo so unification imene tikunenaye imene somwe na momveka bwino choncho kuti titakhala kuti tikulongosola imene tingapezere mwina ndalama zathu zikulowa ndithu kati kugulitsa katundu kunja kutapeza misika bwinobwino komanso tikuilondoloza ndithu ndalama iliyonse imene kutuluka mdziko muno kapena katundu aliyense amene atuluka mdziko muno kuti abweretse ndalama ndithu idzilowa misika imeneyi. Ndikukhulupiriranso kuti titakhala kuti tikukonzanso mwina njira zina ndi zina m'misika mmene monga mmene ananenera Marvin kuti mukumbukire kuti anadzangolengeza nthawi inayake kuti tikufuna tisatisaka anthu amene mwina amagulitsa dola amapezeka ndi dola munapezeka kuti dola rate yake ku black market inayamba kutsika. Kutanthauza zokuti kupanga unify kumeneko sikungotanthauza zokuti ifeyonso tikupanga export kokha kapena kugwetsa, komanso kukonza njira zina zimene zimapangitsa kuti black market ija izikula izipanga feed ndi kumakula. Ndikutanthauza izi chifukwa chokuti ndikukhulupirira kuti pali ndondomeko zina zake zimene zitangoti zasinthidwa ndipo mabowo ena ake atsekedwa. Rate imeneyi tikuidandaula itha kutsika mwinanso kuposera pa 17 imene tikuyikamba panoyi. Tithaso mwina kumadzakamba kuti ayi mwina kwacha ili kusintha ku dola 1000 chifukwa choti tasintha ndondomeko zina zake komanso tachulutsa ma export athu ndithu komanso talongosola mmene ndondomeko zina zimayendera mdziko muno. Kutanthauza kuti palinso zinthu zina zimene timalekerera kuti black market izipitirira. Ndiye ndingokambako kuti munanena kuti ndi zingati zimene mwina timayeneka kukonza. Sabata ziwirizo tinakambako ndithu ndikukhulupirira ku National Economic Recovery Plan kuti dziko lathuli mwina tikamakamba za ma export timangoona kuti tikupanga export ya soya, foja ndi chani koma pali ndithu zitsanzo zina zimene timatha kumaona kumayiko azinzathu zimene timatha kuona kuti titati izizi ndithu talimbikira komanso tapeza misika ndithu bwinobwino zitha kubweretsa ndithu ndalama zakunja zimenezi. Kwambiri tinaunikirapo kumbali imeneyi yomwe timatcha kuti ma structured market. Mundondomeko yathu ya mwina mmene chuma chathu chingayendera masika 2063 komanso MIP1 amatikhala ndithu akufotokoza za ma structured market. Chifukwa chani? Chifukwa chokuti Malawi atha ndithu kumalima zinthu kunoko kapena kumapanga zinthu kunoko koma ngati alibe misika yabwino imene ingagule kunjako imene mapereka mitengo yoyenera komanso ndikugula zinthu zija mwachangu ndikukhala ndithu ndi ndondomeko kuti pa nthawi yakuti tigulitsa izi tidzala izi tipeza so izi ndithu titakhala kuti takhala kuti ndi ndondomeko zimene zizi mdziko muno mbali ya forex ithaso kukonzako. Koma timaona kuti kwambiri mwina timapanga focus kupanga ma investment ako agriculture ayi tikufuna value addition ayi tikutere koma tinapereka kwa zitsanzo kuti anzathu ku Kenya akugulitsa maluwa omwewa kuona ndalama zimene zikubwera ndi zochuluka kwambiri kusiyana mwina ndi zimene timapeza ifeyo kufoja. Kodi ifeyo chikuti vota ndi chani? Ndege ya Emirates imabwera ku Malawi kuno ndikutera pakia ndikubwerera empute kodi titakhala kuti tili ndi minda kumene kunjako yokuti nafeso mwina tapeza misika ya maluwa mundu zoti ndege ngamabwerera opanda kunyamulako china chake. Timakhala tikukamba kuti mbali ya ku mining mwina tikudandaula mining tikupanga take off koma ndikumaninanso kuti kodi ifeyo tikupanga invest motani ngati dziko
chifukwa ifenso ngati dziko timayeneka kuti kumene kujaku tiyikeko ndithu mbali yathu, maphunziro athu apange alaini, ngakhale miyala yathu imene ikugulidwa kumene kujaku kapena ikugulitsidwa kuli ndithu ma small scale miners, kodi amene aja titakhala kuti tinapanga ndithu consolidate bwinobwino, ndikunena kuti ifenso tikhala nditi ma market tinatake m'midzi mumu kuti inuyo kugulitsa muzingogulitsa kwa ifeyo tidzigula, ndikutseka ndithu malupuko anthu onse amene mwina akugulitsa kunja, ena akubwera ndithu anthu ena ochokera kunja kumagula, kodi zino zitatitati takonza zikuti vota ndi chani? Ndiye pali ndithu zinthu zambiri zimene tikumatha kumaunikira ndithu kuti titakhala kuti takonza izizi mwina iligo mining tasinthako kaya zina ndi zina zimene timaona ma investment athu, ndikuona kuti zimene zimabweretsadi ndalama yakunja mdziko muno ndi zipi zimene zijazo zitha ndithu ngati dziko kupezako ndithu kenakake, koma tikuyeneka kuti tiyambire pansi tisamangokamba zinthu zimene zili administrative. For example, ayi tingopanga unification, tingotere dola, komano tikuyeneka tiyambire pansi chifukwa mavuto athu si ali kumtunda kokha, ali kupansi ukuku. Kuyambira kumene mwina timapanga produce, kumafika kumene timapanga export, kufikira ngakhale mmene timapangira hando misika imene timapanga export. Ndi zinthu ndithu zimene titati taunikirana ngati dziko tithaso kukonza. Ndilekeze mwina pamene. Ndathokoza kwambiri Dr. Chikadza. Marvin Banda, kukambapo kupatula zomwe afotokoza Dr. Chikadza munatsindika nonse nkhaniso yokonza system. China chimene munakambapo Mr. Banda komanso Chikadza ndi nkhani yokhudza zinthu zinaso zimene mwina zikukolezera sizikuyenda bwino, nkhani za tinene kuti so discipline ikuvuta. Munafotokozapo za kagwiritsidwe ntchito osokena koononga kapena kuti kolakweka pa nkhani za forex. Taonapo ifeyo ma officials abo matamvapo tinene choncho osati taonapo kuti ayi amakhala ni mwayi otenga ndalama koma nawonso umwe apeza ali panzere akusintha pa ziboliboli, ena agwidwapo ndi ma ATM card ambirimbiri. Ntchito yawo business yawo ndiyongotulutsa forex yochepa yomwe Malawi ikupanga ndikumakasintha kunja nkumabwera umakasintha pa black market. Kumbali imeneyi tizikonze motani pamenenso mukutsendera mawano otsiriza? Ziko mukwambiri pena tisana nchifusolo timafuna nena kuti ifa wanangu anazanena kuti akatsuliwa kuvomereza kuti mtengo wako aja si umene uwu ndi ufunika mwina utafika kuwinawo. Ineyo ndikukana mawu amenewo, sinakambeko zimenezo ndipo sindingaganize zinthu ngati zimenezo, chifukwa vuto lako aja kunoko it's not a price ngati mwaganizira kuti mupanga fix, nkhani ndi supply and demand. So poyankha funso limene kunenalo ndilo kuti tikayang'ana feyo import bill yathu umapezeka kuti zinthu zambiri mene zimadya ndalama, kupatapo mafuta ndi mankhwala, ndi zinthu zambiri zokuti ndizosayenerera. Ifa ngati dziko lathuli timakhala tikukamba kunoko nkhani ya import substitution, yet tikapita background timaona kuti zinthu zimene sizikuchitika. Amapezeka kuti papita nthawi we are spending $8 million kugula materials, yet ifeyo kumalawi kunoko timanena kuti ndi dziko la alimi. Zinthu zimene zisitingapange tokha, tingatopanga tokha. Komanso tikayang'ana nkhani ya mene tinatchula ya zokwera zapamwambazi, zimene zizi ndi nkhani ya conditions of service. Chifukwa tanena kuti the biggest consumer of forex, especially yaba official rate, ndi boma. So patakhala fiscal discipline, mavuto ngati amene wawa angathe kutsika. Chifukwa kuti tikumbukire kuti boma lija limapanga account for about between 25 to 30% of GDP. So ngati boma likusakaza ndalama, zikutanthauza zoti ndalama zambiri zikuonongeka, chifukwa pa ndalama yoti ili disposable over 70% imapita ku procurement, which means kuti ngati zinthuzo sizikupezeka mu dziko linoli ekuti tikuzigula kunja. So ngati iwo osakaza kwambiriwo akukhalaso ni mphamvu yopita pa nsika ndikumakagula zinthu, ndikuti toyanthoza kuti ife dolayo sitizipeza. That's why unification ija singathandize china chiliyonse pakati panopa. Ifeyo ngati Amalawi timafunika kuti
tipange zinthu zokuti tipangeso tikuzeso ija timati foreign investment chifukwa pa maplani anatchulaso achikadzaja mu MIP1 muja zama secondary cities paliso gawo linalo linapita ku foreign direct investment so anthu akamaona kuti boma likusakaza madollars choncho sangakhaleso ndi chidwi chobwera kuzatithandiza kunoko kuti mwina atichotsereko ka pressure amene kamakhalapo pa exchange rate mwina tingoyimakayo pamenepo. Zikomo kwambiri ndi kuloleninso Dr. Chikadza kuti mulankhule mawu otsiriza. Mawu otsiriza ndofuna ndigwirizane ndi abanda ndi kunenanso izi chifukwa chokuti ndinayamba kuyambira kuja kuti pena pake tinapangidwa miskoti kuti yayi ekama ikuvomereza zoti ipange unified exchange rate. Ine ndikufunanso nane ndinene kuti ngati kuyekama much as unification ingabweretse zomwe timanena zija koma pakali pano solution is unification. Pakali pano solution ndi kukhonza mavuto amene tili nawo mdziko muno monga tinanenera kuti tapangako tasunthako kwacha koma itsatira dola kangapo tingokamba zaka zitatu zapitazo koma tiliso panopa kukambaso vuto lomweli. Tikaonetsetsa mbuyo mutasunthako kangapo kodi chifukwa chani tikumakhala kuti tikayisuntha kwacha kuti ifanane ndi dola ya black market rate vuto lili mabwerabe pamenepo mpamene tikuyenera kukunza osanena kuti hayi tizingosuntha exchange rate tikamaisunta kunsika kwina koso imasuntha ngeti dzingo ithamangitsabe tikayipesera kuti. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Dr. Chikadza mwina wanangwa 30 seconds. Ndizoona mavuto athu ndi ambiri. Vuto loyamba ndi sitikupanga zinthu zokwanira ifeyo zoti tingagulitse kunjaku komano zimene tikufuna titenge kunjaku bwera sanziko muno ndi zambiri kuphatikizapo zina zimene sikuti ndizaphendukeni ku dziko. Ndi mwina titakonza kaye pamenepo komanso tivomere kuti ti mavuto onsewa tili ndi anthu andale maboma athu anthu andale amene sakutithandiza chifukwa tinapangapo izi mukumbukira 2012 Dr. Joyce Banda atagwetsa ndi 33%. Zinthu zinayamba kuvuta kenako kunapezeka kuti izizi zimafunika mukagwetsa komanso kukhalenso control ya wage bill. Napezekano kenako boom to 61% increment civil service. So ndi zambiri komano pambuyo pazonse muona kuti andale omwewo ndi amene akupindulaso ndi amene akugulitsa madolawo pa marketipo ndi mwina mavuto athudi ndiofunika kuyang'ana mozama tisanapange ziganizo chilichonse. Chabwino timalizirenso pamenepo programu yathu ya kulinji yoyamba msabata ino imene timakambirana za mapempho pakusiyana kwa mtengo wa dola kuti kodi nthawi yakwana ndetamva kuchokera kwa akatswiri afotokozapo mbali zawo pamenepo zikufunanso kuonjezera mang'ombe. Ine ndi Benadeta Chiwandamia ndithokoze mu studio muno nali ndi wanangwa Chafulumira komanso akatswiri athu Dr. Betha Bangala Chikadza mtsogoleri wa bungwe la ekama komanso katswiriso wa zachuma Mr. Marvin Banda atulankhani athu amenenso anayankhula ndi Amalawi Chimwemwe Maseko ku Mzuzu komanso Blessings Makuwira kuchokera ndithu ku Balaka komanso tithokoze pa makina Chisomo Khasu amene amatonongolera zonse kuti ziyende bwino. Tikusiyeni ndithu posachedwa pompa mukhale ndithu pakubwera Innocent Mphongolo ndi nkhani mwatsatanetsatane koma za mchingerezi. Bagari kulinji, mwera nanga kwanugo kulinji, kodi kuboma kuseri hausi kulinji, nana otuta mwazuga bwaji ndakawata zile dio kuburiyani, kulinji tikudalira ino, kulinji Amalawi kulinji ino, kumabenya kumabetsera kuti kulinji vakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika chani mwani akotia kulibaji kuti usauka kulilabe nanga osolora ledesiya odija chiruguko chuyenda panji ndinonangani zonyatisa sikulijani kumboro bagari kulinji
Bwerananga kwanuko kulinji kodi kuboma ku steady house kulinji nanga watuta mwadzuka bwanji nanga atemziredio kukuliyani kulinji tikudalira inu kulinji